Hola a todos y bienvenidos al canal un día más. En este vídeo quiero mostrarles unos días conmigo. Y bueno, el domingo pasamos el día en la naturaleza, disfrutando de la paz y la tranquilidad que nos brinda. La verdad que estaba todo precioso, todo muy verde, porque había llovido la noche anterior. Lo pasamos muy bien. El lunes arrancaba como siempre, pues siempre con mi café de por la mañana. Y bueno, se esperaba una semanita un poco durita. Por ahí tenemos un bizcochón a medias ya, que había preparado en el día anterior. Y qué rico el olor a café. Aquí grabé a este bonito 100 pies, que bueno, mi casa ahora está llena de estos bichitos por todos lados porque hay mucha humedad. Este es el producto que utilizo yo para ambientar un poco la cama, es de Lidl. Para el almuerzo preparé marmitako de atún, necesitaba pimientos, cebolla y 3 dientes de ajo. Luego añadí aceite de oliva para sofreír la verdura. Añadí un poco de tomate triturado, yo uso este que ven ahí, y lo añadí al sofrito. Le di un toque de pimienta cayena, guindilla, un poquito, para darle sabor. También un poco de pimentón dulce y un poco de agua, por supuesto, que ahí no se ve, pero bueno, le puse un poco de agua. Luego puse las papas cortadas en cuadraditos, lo añadí directamente al guiso cuando ya estaba en ebullición. Además también le puse un poco de vino blanco, un poquito nada más. Y cuando las papas llevaban un rato, añadí el atún cortado en tacos. Luego lo dejé durante 1 hora aproximadamente a fuego lento. Iba revolviendo de vez en cuando hasta que estuviera guisado y también rectifiqué de sal.